Nah. Harus sekarang, oh, aku rasakan. Tak punya istri, rasanya kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku serta kasih sayang. Barulah satu bulan diriku ditinggalkan. Aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Tuhan, tolonglah hamba-Mu kini. Bang Toyib, Bang Toyib, mengapa enggak pulang-pulang anakmu, anakmu? Panggil, panggil namamu. Bang Toyib, Bang Toyib, mengapa enggak pulang-pulang anakmu, anakmu? Panggil, panggil namamu. Dua kali puasa, dua kali lebaran, abang juga gak pulang, sepucuk surat gak datang. Dasar kau kéong racun, baru kenal guna ngajak tidur. Dasar kau kéong racun, baru kenal sudah ngajak tidur. Dasar kau racun kéong. Sudah tidur baru ngajak kenal. Ujang pelih. Nak kéong racun, sing racun, racun kéong, sing kéong racun jadi gitu. Wah, kéngkén kena wah magending nak bungut wangon, wah magending wah taén sing gila bungut cia. Di bawah nyilih bungut cia, wah sing kodak ban wah ngaba bungut cia. Yang itu. Bungut cia cara bungut buaya bungut cia. Lén wah nak bagus ngundang wah bendik. Ci sing nawang masalah wah. Masalah singkat. Wah stres enot. Ini stres apa? Kuran wah mulai mulih nih kuran wah. Ngambul kuran wah not. Jangan boleh. Mirip ya, sing setuju atena sing kodak idup ajak wah, sing ngidang idup ajak wah. Ning ranang kuran sing ngidang idup ajak ulan kian. Wah, bo merasa doang tiban wah bo nganten. Jet, kayang jani sing lah panak not. Sing lah panak, Cik. Aing. Cik sing lah panak. Kuran wah sing lah panak, wah mula sing lah panak, kuran wah. Cik sing lah panak, Cik. Sing bisa ngaé, Cik. Mendin wah sing bisa ngéngkén. Wah, bang, pok. Ah. Kén bawa, Cik. Yang kian. Sing, artinya kuran, Cik, jubang. Aing, kuran wah normal, wah normal. Men karena Cik sing lah kuran, artinya kuran Cik sing lah panak, ulang kéngkén. Ulian wah jejeh. Jejeh apa? Wah liu baca-baca wah di surat kabar, mabalih wah di TV-TV, ada anak yang terlantar akibat hubungan gelap. Wah jejeh lah panak, ya welah panaknya, ya bongok wang lah panak, entung panak wah kedukaan, ada jejeh wah. Jejeh gitu, Di. Hubungan gelap. Akibat hubungan gelap pikir wah. Maksud ci hubungan gelap dong kan? Wang lah kuran nang artiné wén wah matemu lemahné wah sing juari. Wang lé gaé lemahné wah matemu peteng jak kuran wah, mademen wah jak kuran wah, wah jejeh hubungan gelap. Bingung apa jadi? Maksud ci itu? Ngerti ci hubungan gelap? Apa pada ulung hubungan gelap? Hubungan gelap artiné hubungan peteng-peteng. Paling tau jejeh wah yang lawa panak, entung panak wah, pojol ngalah panak, panak bebinjat orangnya hubungan gelap tuh. Padah, ci sing ngerti ci né. Ujang warang ci sing ngerti. Hubungan gelap tuh artiné hubungan yang terlarang. Sing yang hubung peteng bedek. Tén konyang nak hubung peteng, sing konyang panak, nak panak haram dan itu. Artiné hubungan gelap, artiné hubungan nak memitra dan itu. Ganti nak janda, ganti yang bebeling artiné sing ada nak kawin tuh dan hubungan gelap dan itu. Oh, kadén wah hubung gelap, hubung sing malampu noh. Berarti sing dadi wah ngaé panak. Dadi. Ah, banyak wah ngaé panak nih. Kebetok wah paling jauh tanggal wah panak, kepok wah ngaé panak. Gitu, gitu, gitu. Ilmu blok nanti ya. Apan jani ada karya? Karya dan tuh. Karya artiné pamadakan Ida Dwagung Bocok. Dwagung nyén? Dwagung Bocok. Dwagung Bocok nyén. Coba Dwagung Bocok nebungut lanyuk cerci tu. Wali pidan wah dadi dini marang taén, sebab dadi raja, jani yo teka nyén cepok ngidang macam-macam, yo dadi raja. Tu masih cemburu abana. Orahina jani lantas kén Déwa Agung Bocok untuk menghibur. Apa hibur? Gending yuk. Apa gending? Ngapa nya sing to? Ci magending, wang ngarti. Yén cara kekawin, ci né makekawin, wang ngartos. Gending apa? Gending ci bahasa Indonesia, wang bahasa Bali. Gending jani? Gending Mas Urip. Gending apa? Tak Tenong. Oh gitu. Nah, nah, nah. Ya gitu ngerti, ngerti, wah, ngerti, ngerti, wah, aduh, ngerti. Wah, cing orang ngerti kan bulan pitung dina bungut kemik-kemik itu. Né buat ci jelema kuas, né jelema kuas. Begini, wah, bahasa Indonesia. Wah, bahasa Bali. Oke, oke, oke. Mulai. Nén malu, nén malu, nén malu, wang inget, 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 tuh. Tek, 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 tek. Engkén wang ngarti tetak entak to. Cara tetak entalan gending Cina to. Sing konen perangkat to. Nah. Tek, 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 tek. Gendong ke mana-mana. Tek, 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 tek. Gendong ke mana-mana. Jag, jag, gel, gandong, engkal kijo, kijo. Jag, jag, gel, gandong, engkal kijo, kijo. Cek. How you going? Oke. I am walking. Wéh, ada di tunung, wéh. Awas, tai miseng. Ini apa tuh, ini tuh, ini tuh. Jek, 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 jek. Engkén. Jang siap sini. Jek, jek, batis wah megilit, non, batis wah megilit. Beleg ning cito. Mon gending ci wah sing ngerti. Itu bahasa Inggris sedan tuh. Wah sing ngerti bahasa Inggris aja ci wah bahasa Inggris. Apa tawang wah? Dojo bahasa Inggris kadi rasa bahasa Bali kan wah sing lengkap wah nawang. Belajar dia masuk dia sekolah. Bangken. Bang dua. Yén bang dua, wah dua kengken. Dadi pegawai. Pegawai apa? Pegawai negeri. Nyén wamang dadi pegawai. Ali ni bodoh. Cara jani yén sing lapis nyén kemang dadi pegawai. Yén sing ada nak gedang nas wah. Mara jani nak gedang jamot harus liu artiné to. Nang gedang jamot wah pang ada mara waman dadi pegawai. Wah kerang wah rin bawe wah ngedat nas wah nyén artiné nenteng jamot wah sing idang wah dadi pegawai. Jaga gitu. Wah drama bok nyén rin wah ngedat mbok wah. Gitu, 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 pancing orang. Nah, ya gitu jadi lanturang, jadi lanturang, lanturang. Iraga dané cecé rauh-rauh sibusan ngajegang Bali. Artiné mabasa Bali harus teteg. Artiné sing belajar bahasa Inggris. Nah, artiné sing wang nglarang bahasa Inggris perlu masih itu. Yang penting kan raga pang ngerti Bali malu aja kan baru tet bahasa Inggris. Pang sing doang punya bahasa Inggris, bahasa Bali punya sinawang. Teka tamu jagjagan, teka peranda drive-in. Ulian bahasa Bali sinawang asarakan jani melajah bahasa Bali, utang bahasa Bali malu mara terus bahasa Inggris. Gitu. Ah, ajagan Bali sawailah budaya seni dan budaya nang ranang. Artiné tamu teka ke Bali. Asal bo ajeg seni dan budaya, pasti tamu liu kal ke Bali. Asal, asal, asal sing ajeg seni dan budaya. Nyén orang cek ke Bali, kal sing ada tamu. Begitu. Ah. Menikah jani. Ngigal yuk. Apa galang? Galang barong milu yuk. Jaleh. Wang lah sekan barong, sekan barong wah mak. Arti sing bukan betaraunya. Aing barong sing besupating tu. Ada senanu ken. Wis gitu jemak barong. Wah jemak barong lu antos sini. Wah ke gedong malu wah ke gedong. Encon di jemak barong eh. Nen. Ah, anu né sing not wah peran tu kunciné. Laling kuncin, laling, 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 laling. Wah nu menek né, nu menek, nu menek. Melah ulung cingin. Aing diulung wah sing kengken. Sabuk wah betebel, tenang kenci. Betebel, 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 yang colek, colek. Aing po wah sing né, po wah buku dosen né kenot. Bah, kengken masuk klian wane, wah saing ayang, wah dosen keng klian wane, bah. Prikik deh anu, anu klian wane. Cik, cik, kengken situ, pedeh tu, pedeh tu, pedeh tu. Aing wah sing pedeh. Ah, benot, benot, benot waé, benot waé jani kunciné. Dija ja kunci? Dini di kloset, eh. Dini kloset, atau sing kloset itu? Apa dan pengejak-ngejak batas tu? Keset ada itu. Atau bo, atau bo, atau bo. Jani barang-barang jak wah, barang jak wah, inggal jani barang. Mai alih barang, alih barang. Antos, antos, malu, antos, malu. Pang tanya dengan barang, po. Pang tanya dengan barang. Pang aeng, pang aeng. Tenang, Ci, tenang, Ci. Baju dia, baju dia. Bang. Bang. Apa sing not baduri not? Sing ini matur dong hitam. Hitam apa sing not ya? Bonengeng nih, petang not anot. Oh, pangedong, pangedong. Pak, jadi barang mana? Engkén sini. Adi ketok-ketok warung. Cik engkén keraung sini, Ceng. Keraung ini. Udah lebang ke barong di jelingjing belum buka barong not. Cik jelema, cik jelema bebek iki. Udah warang cik bebek iki. Ya purin cik wangi gal barong. Menengken sebelah tetak mah bungut barong, bungut mah jepit barong not. Kengken ci bungut ci bas lantang. Sebelah tetak barong, bungut mah jepit itu. Mumpian pakai dengang bungut. Harus wah konsentrasi waduh. Asal bungut barong engang, bungut barong sengap. Yen ngap bungut barong, bungut barong sengang. Udah gitu. Telat ke bungut barong itu. Coba tak cegut barong kan pucik kia-kia wana so ginca tabuan siap waban wah. Dan ini yang bertanggung jawab ne barong memam di jelinjing ne. Be, uyak ten sampi no ciceng. Cing udah saya tanggung jawab. Wah tanggung jawab nyemak gen. Aduh, sing wah tanggung jawab kal memamang. Ya, bayan ini. Cing itu bang, bang itu sing itu. Salon apa yuk? Jangan salon. Anu na ditu ada di soros-soros ne, ne pemanas itu. Sing dadi tu. Sing dadi tu. Lah yen gitu ayo ne jani apa mulih ke gedong menatur. Jang itu disi ndut barong nae. Oh, yen bokeng ke gedong jang ndut barong teko kliana ben nyep atau ben mani tepuk barong ndut jang kadenyo di diana barong majalan. Badah, cici cocok gitu dong sini. Ayo, ini yuk. Dole biar anu ben ras. Pasti ngencol teko kliane. Ya, opak kliane kan. Kok opane sing klian ngopak wah. Klian anak lek kan wah. Nanti kita di kuran wah mitren kan klian klian ketaron apa. Ayo, kencing, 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 contoh ya. Ayo, empat barong. Halungo, halungo, halungo. Ayo, tiang ngiring, tiang ngiring. Mangkin pang macina kin titiang dados raja punapi antuk. Mun kéngkén nagih busanane luwih ning, tiang tan perlu busanane luwih-luwih. Angin ciri kin bedik diastun ambang-ambang mesat di kita tiang kanggeang tiang. Wah, yan mangkana enak. Kasida ning sira bapa. Aduh, meneng-meneng ning. Yeki trima, trima sira. Ada pica bapa kelawan ning, panggon cihna dadi raja. Aduh, tombén asa magetu kene-kene sajan to. Lumaku, lumaku pimpin ikanang jagat panepi siring. Sira ulu dawa matemaken ikanang raja. Nggih, nggih, atur anak lingsir, ya sapunika mamargi. Wah. Yatna, yatna, angamung ikanang jiwa pramana. Aduh, jani suba raga kene dadi raja. Hah? Dadi ya raja kala panjak betlah mati amah macan. Nyén kadén pimpin jani mana ratu. Nah, kemudian tu sangetang, yang penting jani raga dadi raja, dadi murdaning jagat, ngisi gumi. Pang idang ngetih sing panjak. Asal suba ngidang ngetih sing panjak, to nemadan utama. Diastun iraga sing lah payah sane luwih, baju ane mewah, apa dane to palinggihan ane mewah, motor ane mewah. Pang wang yang penting iraga suba ngidang nemadan sang murdaning jagat, ratune utama, rat ngaran gumi, tu ngaran tunggal, nunggal nglantas gumi, panjak aja pang bersatu, to ne kelalih mula sujati. Rasana para pangayah makejang dab-daban. Nah, jani bedeng kebisan sih. Kesaktian sih jani dengan. Apa mirip polih da salama praiban cai? Adah, jelema tua teka mai ngapak-ngapak. Dong cang bani lantas ngelawan raksasa. Raksasa dini nak ngidam, ngidam kén ben bojog. Kemudian apa bojog mai? Mulih ni bonyen, Kak, mulih waé. Nah, da liun raos, ya. Yén mula suanén cang lawan, dija kena dia. Pada, ada sajan jalah nglawan nak tua. Nah, dija kena dia, jani lawan ya. Kalau da majaga orang. Engkén, masimpan jani lawan. Yén ja pelih ni sing ngidang masaut, gebog nasné. Nah! Gedeng, Pok. Yén maloneng, saya maloneng. Nah. Kelantangan apa, eh? Nén malu. Kelantangan ikut jaran, padang kén ikut bikul. Badah! Lantangan ikut jaran to nyén, Kak. Néno, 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 néno. 1-0. Kelantang tu, lantang ikut bikul, eh. Bani orang itu, yén bikul majalan di tanah kan ngantuk ikut tanah ni. Ngantuk ikut tanah ni kan, di tanah kan ngantuk ikut ni. Yén jaran ni kan, kan magantung dhuwur. Sing ngantuk tanah berarti kan lantang ikut bikul padang ikut jaran ni. Ah, 1-0. Nah, jani wah, jani Bang Pok, jani bener belek nasi jani Bang. Nah, cedengan. Apa dané selinding-selinding? Kelagi, kelagi, to kelagi. Dong betul, ceben kelagi, to kelagi. Ndén nek malu pang pragat omong alus. Mara jagur betawang bardene to jawabne. Jani benjang. Nah. Kén gedé nang legu padang kén godél. Ada godél, godél. Nih, nih. 3-0. 3-0. Kén gedé nang to, gedé nang legu nu. Bani orang itu, yén si gintang legu kén, mah gedén-gedén legu gitu deh. Yén godél, yén godél gedé sampi adane to dah. Nih, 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 nih. Nah, wah jani. Apa nak cenik? Klipas, klipas nak cenik nyilam ngaba jaum, klipas, klipas. Sing, sing to, sing to, Kak. Sing to, menapa? Apa nak cenik? Blauk, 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 nak cenik nyilam ngaba topéng, blauk, blauk. Boleh nak sing to, sing to. Apa nak? Nah, nak cenik tegak memang isang jan, jan to jan. Mong banjiwin jan, jan, jan. Silak mrikan to. Jan, to yén jani sing ketuang, sing daya anggo. Yén to lawan aéng tekel nawak ning kelab bungut kebes. Malun benyagur kan. Wah, lawan wah. Lawan, lawan. Eh, jangan kowe, jangan. Sip, sip, sip. Ah, ana wong cilik. Busul mincit kita lebihan ke batang. Nah, ya mula sakti né lawan Pok, diastun cenik sing kéngkén, sing jejeh né. Ayo, lawan Pok, kecil-kecil cabai rawit né. Ayo, mintain Pok menjaga orang. Wah, yan prawira wanén, ya mula sakti. Uling dia, uling dia keblongin, uling duri silahkan. Oh, nén malu, nggak betul sik. Ten, Pak. Batuné paling gedé kan, Gus. Amplongan. Nah,